khun bi olai olai kena Naga manu khan ke mara laga shuru hoi ase. Sabi, miya manu khan ke enka marse we. Sabi, Naga manu khan we. What is this? Sabi. Hello family members, sob bhal thakibo na hope kuri ase. Aji bi notun video opor te ami khan sob ke welcome kuri ase. To guys, aji bi kila video ani ase koina apni khan already thumbnail, title sai na thaka nishina. Ajikali moikhan ena la kotha, ena la video bishi moikhan huni kena ase, hodai bar bar na. To aji bi sabi, apni khan bishi manu jani ase. Moikhan Naga brother ekjon ke iman biya para mari dise, miya chokra khan para. Iman biya para jokhom kuri dise. Kuta garu ke mara nishina. Iman biya para mari dise. Etu la opor te kotha koina ahibo. Etu karne apni khan last tak hunibi, last tak sabi koina first te etu request kuri di ase. Acha, first te moi etu topic te naja age etu kobole mon jai ase. Moi la viewers khan, moi la family members khan kiman jon ase, kunba manu ekjon duijon para hodai moi la video opor te biya biya comments likhi thaki. Olop rukhibi o, biya comments kura toh. Moi karne toh eko nohoi. Moi toh eni kiman biya comments kurile bi eni ignore kuri na rakhi de. Hobo koina eni chari de. Moikhan YouTuber khan toh dangor YouTuber ase koa nohoi de. Moi bi ajikali hoile practice kuri ase. Pari ase na aha nohoi. Moikhan ama la pet bitor para aha time te moikhan pari kena jani kena kun bi jonam nohoi toh. Ki hoile bi moikhan hikise koile, moikhan try kurise koile toh aste aste para experience hoi jai. Etu karne na emani khin kuribi. Ek din toh na apni ke bi YouTuber khan bicharibole na din log pabo. Ajikali sabi, bishi life harai jabole la bi media la through para bachai ase manu la life. Apni ekta mon dukh jaga te, kobole napara jaga te phasi kena thaka bi, to media la through para apni olai di ase, apni la mon khushi kuri di ase. Etu kiman bhal ase. Moikhan hoi video ana toh kitiaba toh mon dukh laga bi ani dibo toh, kitiaba hasibole mon ja la bi ani dibo toh. Hoile bi kile iman chuku chuli ase o. Nijo laga family bhitor te, nijo ekta kokai bhai hoina, nijo Naga manu hoina, iman biya comments kura toh hoile, manu bishi manu toh hoile comments ke check kuri ase toh, comments sai ase toh. Ajikali toh etu karne manu hasi ase toh. Nijo Naga manu khan hi toh eman ekta ekta ke na, eman hisab nokura laga comments likhi. Manu toh hasi ase, manu toh khushi pai ase apni la comments sai na, apni la comments dikhi na. Etu karne bhal para correction kuribi. Bhai, kokai, apni la video toh etu thik nai, ena bonai lobi, ena kotha kuri lobi na. Bhal para hikaise koile toh bishi khushi hobo de. Apni ekjon duijon para moi ke biya comments kuri ase. To moi bi olta phutani hoi jabo to. Apni kile eman kobole ki kam ase koina phutani hobo de. To etu karne to bhal para samjhaise koile to, moi biya biya video anise koile, bhal para samjhaise koile to, moi etu ke sorom khai na hosa ase koina moi bi tate para change kuribole, learn kuribole chance ase to. Hoile bi biya comments kura laga to eko learn kuribole bi nai, eko janibole bi nai. Tate to olta moi phutani hobole chance ekta ase. Etu karne bhal comments dibole karne shuru kuribi koina biya comments kura apni khan ke etu request kuri di ase. To acha, moikhan aji la kotha ke jabo, bishi deri kotha nokoribo. To ajikali hoi, poila poila to miya khan para moikhan Naga manu khan ke kotha para bishi hurt kuri di kena ahise. Kotha para moikhan ke bishi mon bhangai dia laga thakise. Jai jua laga sal te to, jai jua laga din te to, miya khan para Naga manu khan ke ekdam hisab nokura laga kotha koi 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 na, ami khan huni huni na, ami khan hobo hobo koi na chari chari na ahise Naga manu khan para. Hoile bi ajikali aro ki hoi ase koile to, Naga manu khan ke na khun bi olai olai na Naga manu khan ke hat mara laga shuru hoi ase. Naga manu khan na, ami khan janibo lagi ase de, bhabna kuribo lagi ase. Kile eneka takhan phutani hoi jai ase? Nagaland hoile takhan la hat bhitor te thaka nishina na. Takhan para olta moikhan ke ekdam hisab nokuri na hoi ja toh bhabna kuribo lagi ase de. Etia sabi, media khan para, alag alag YouTuber khan para bishi awaz toh uthai ase. Age te bi awaz toh uthai kena ase. Naga manu khan ke hisab nokura karne alag alag YouTuber khan para bishi awaz toh uthai na ase. Hoile bi Etu awaz utha tu hoile ami khan Naga leader khan pra, Naga manu khan pra tate ekta action kuribo karne, ekta step tu lobo karne, ekta bhal kam tu kuribo karne, etu ena hodai nohobo karne na, kam kuribo nimite awaz utha la thakise. Hoile bi etia tak eko etu ke toh ena kuri dise, etu ke toh ena action kuri dise. Etu nimite ekta step etu loise koina ekta bi nai. Khali media te, khali YouTube te kotha kobo, tate eko nohoi hobo koina eni charibo na. Ena chari chari thaka karne na, tai khan toh ulta photai ni photai ni hoi jai ase. Etu karne na, Naga manu khan bishi bhal bhabna kurina na, action toh dekhabo lage. Aji la na, ami khan laga Naga pra toh action logote eman biya pra mara, etu la opor te bi justice pabo lage. Etu la opor te bi bhal pra action lobo lage. Moi la bhabna. Kile tai khan eman photani hoi jai ase. Jana khan jani ase. Bishi manu najani na thakibo. Etia miya manu khan sabi, Nagaland bhitor te kiman business kura khan ase. Alag alag jaga te na. Tahan bishi manu toh hoile Naga manu khan ke, mohan manu khan ke, poisa toka na, 20 toka, 10 toka di do, cha pani karne. Moi la dukan bhitor te, moi business kura homoi te, ena gondogol hoise koile toh, apni ena packing kuribi de, apni ena support kuri dibi de, moi la piche te apni khara kuribi de, koina na, cha pani karne na, 10 toka, 20 toka ke kile Naga manu giri ase. Hodai pai thakibole nohoi. Apni lifetime, apni ena kura laga poisa toh khai kena muribo, khai kena thakibo, family palibo, nabhabibi, packing bishi nokuribi. Ena kura karne aji kiman bar Naga, mohan Naga manu khan ke hisab nokura hoi jai ase. Naga manu khan ke koa nishina kotha pra hurt kuri na thakishe, aji ki dikhi ase? Khun bi olai olai na mara shuru hoi ase. Ekta action toh kuribi na, ekta action toh dekhai dibi na, Naga leader khan na, Naga manu khan. Kile hobo hobo koina chari thake? Assam te na, jai kena na, poisa khan toh experience hoina thakibo. Hoile bi naja khan toh na, nobuji na thakibo de. Assam te jai ase koile toh na, Naga kota koi. Mohan la piche te na, mohan berai ja dikhi na bishi manu hasi de. Mohan la kisa bishi mare de, tai khan na, tai khan la jaga te ase koile. Tai khan la jaga te mohan thaki na, jhagara kuribo toh, apni kiman right thakile bi, moi kiman right thakile bi, ulta mohan ke pitabole ase. Moi bi bachai ase, dangor ase, kola nohoi. Hoile bi moi bi experience kuri saise. Assam jaga te moi bi bohi saise. Tai khan la niyam siyam toh moi bi dikhise. Toh tai khan pra enika mohan ke ekdam ghin kure, ekdam sabole bi na, mohan la chukut bi tera kuri na sai. Mohan toh tai khan sabi toh Nagaland bhitor te eman thanda pra, eman mon aram pra na, tai khan pra mohan ke ulta hala kuribo, tai khan pra ulta mohan ke maribo na. Enika rakhi dia karne toh tai khan toh bishi phutani hoi ase toh, over hoi jai ase toh. Etu karne ami khan Naga manu khan toh hoile hodai enika hobo, hobo, hobo koina toh chari thakise koile toh last te toh na, etu pra bi bishi dangor wala situation mohan ke log kuribo de. Etu karne aji mohan Naga pra toh ekjon ke mara, etu la opor te bhal pra justice toh pabo lage, bhal pra ami khan action toh kuri na dekhabo lage koina moi la opinion apni khan opor te etu share kuri ase. Aro etu koina aha majo te galti thakise koile toh maaf kuri dibi, aro hosa thakise koile toh ami khan ekelogte kam kuri na jabo koina moi la kotha eman tak koi di ase. Aro kiman jon video last tak sai dise, khushi pai ase. Next la video te ami khan khushi para log kuribo. Sob manu bhal para thakibi, sob ke bye bye.